Mok cik nok tahu. Asa sungguh mok cik pun. Hok tu masalah tu. Habih ore hok nok nikoh sotok nah main anu 20-30 ribu, jadi kecek demo. Ha, kito nok mancing kecek demo tu. Akhir sekali jadi anu, nipu. Dah dok nipu gitu. Letok 50 ribu, hata kelik 40, wi 10 ya. Nipu dok gitu? Yang nipu ni molek dok? Nipu-nipu ni perbuate baik dok? Dok baik, dok molek. Maso nikoh nipu doh. Makno mulai daripado kito nok berkahwin, mulai daripado kito nok berkeluargo, tak dok berkat doh. Ha, tak dok berkat doh. Pasal nipu. Ha. Hata kelik 40, ambik 10 yo hok tino. Dah lah, walaupun hok wanito tu redo kito tu. Oh, tino tak apo be oh. Ambo dak puak sa jadi ngak be yo. Ambo nok kok bek mak. Jadi mulo daripado menikoh tu menipu doh. Belanjo 10 ribu tapi tok dak petek email 50. Siwi ore kecek. Hok tu. Nipu yo tak baik doh. Jadi mulai daripado kito nok menikoh tu tidak ado keberkate doh. Tak baik. Solah itu deh. Itulah nok nikoh, nikoh senyak-senyak, ha. Panggil tek ime, ado duo ore saksi, wak mudoh-mudoh. Buleh serati, buleh duo eko. Apo ore yang kasi kito ni? Tok Gila, Tok Kotik, Tek Ime, make. Duo hide. Sudoh make nasi, ha, sore. Tek Ime, beruh. Pah, kato dia. Beruh. Pah, kato Tok Siok. Beruh, kato mulut. Pah. Nyari kelik kecek hari belanjo. Apo belanjo 10 ribu? Kelik tagi ore nok tanyo di kedate, di kedai apo. Tanyo, berapo belanjo. Ore kapong pun nok tahu, ikut dio lah. Berapo-berapo pun. Kito ni jadi napok kok ore lah londeh. Jadi nok wi ore yang napok tu, he, tu ikut dio lah. Seolah kato gitu dok. Soale nok tahu. Kok pasal ado buat ni, ado ore wak kijo lagu ni dok. Bimbe takut masuk di dale menipu ya. Ha, berete buleh. Kito tak ado duit, tak ado duit nok belanjo, letok 50 ribu. Kito ado koda 10 ribu. Berete duit hok cik tu, cik pa tu. Hok teh pa duit banyok tu, hok teh pa toke diri ye. Teh, nok nikoh ni duit ado 10 ribu yo teh weh. Hok teh kato ambik lah duit dulu 40 ribu. Ha, gek dulu. Lepah tu koko baya. Wi jadi hok tino habih lah 50 tu. Ha. Wi dio habih. Ha, guano wi 10 ribu hata kelik 40 ni. Kalu ngikut soal ni nah. Letok rape tek ime 50. Baru sudoh menikoh hata kelik kok hok jate ni 40, jadi buleh 10 yo. Allah. Maso lo ning ni. Bare maha belako dok. Belanjo hidup ni tinggi, kito kato. Tak serupo dulu. Kito nok gi wak banding denge ore dulu. Oh, ore dulu belanjo muroh lah. Mungkin nikoh zame dulu, ha, nok belanjo muroh. Ni kito duk zame lo ni, kito wak banding denge zame dulu. Oh, zame mulo tok kito dulu nikoh, ha. 1500 kok. Ha, mundur maso jadi gi denge Doraemon, tak apo. Gi maso mulo tok nu, gi nikoh maso nu. Maso muroh. Lo ni maso lo ni lah, ngikut keadae maso kan, bare, pehe-pehe. Kito duk belanjo hari-hari kan.